Tere kallis vaataja, Thomas Legrand siin pool, Lege podcast, järjekordne episood. Jätkuvalt oleme Oliirises ja kes ei tea, mis koht see on, siis tulge Kristiinesse, vaadake, see on väga lahe spordibaar. Saad süüa, juua, noole mängu kas või mängida. Ma olen üli elevil tänase episoodi pärast, sellepärast mul on külas üks väga, väga huvitav ja värviline karakter, Kasia Shakti Shamatailo. Ütlesin õigesti su nime või? Jaa, väga õigesti. Loodan, et on sama värviline kui mu nimi. No ma usun küll, et ma kindlasti ei hakka su nime pikalt välja ütlema. Ma ütlen sulle Kässu siin täna. Kässu? Kässu, jah. Kässi sobib hästi. Aitäh, et sa tulid. Ja aitäh, et sa kutsusid. Ja sellepärast, et ma olen ütlenud ka, nagu ma sulle eelnevalt ütlesin, ma kutsun siia saates ainult need inimesed, kes minu enda jaoks huvitavad tunduvad. Ja sina oled üks neist kindlasti. Ja... Kui sa olid paljasporgand, siis see võibolla mind nii väga ei köitnudki, mõtlen ausalt, kui see, kes sa täna oled, see vähemalt, mis me näeme nagu internetis. Et räägime korra vaimsusest. Sa oled sellel teekonnal tegelikult päris pikalt olnud. Vähemalt tundub mulle nii, praktiseerid erinevaid asju, ahmid endasse erinevat infot, eks ole, ja teed endaga tööd. Aga mida see vaimsus sinu jaoks üldse tähendab? Jah, ma arvan, minu teekond sai umbes 2007 alguse ja algas vaikselt ja siis ta läks juke, nagu lumepall hakkas veerema. Ja tänaseks päevaks see lumepall on arvatavasti jäänud natukene vaiksemaks ja tasakaalukamaks ja maandatumaks. Aga see on väga äge küsimus, mis asi on vaimsus või nagu spirituaalsus, nagu kutsutakse seda New Ages ka. Et ega lühikest vastust ei ole. Aga mina, kui ma võtan seda, mis asja on minu jaoks vaimsus, siis see on tulek koju isenda juurde. Et kui palju te jaoks see tähendab, ma ei tea, see tähendab kristall, see tähendab aroomiteraapiat, see tähendab joogat, see tähendab mediteerimist, siis minu jaoks see tähendab seda, et sa saad tagasi üheks isendaga. Väga ilus. Ehk siis jah, lähed nagu tagasi sinna enda energiasse, armastusenergiasse, Ja sa ei saa, kui sa saad üheks siis endaga, siis sa ei saa mitte üheks ainult endaga, vaid kõikide teiste inimestega siin maamunal, sest tegelikult me oleme kõik üks. Nii et see on põhimõtteliselt tagasi tulek koju meie kõigi ühtsesse teadusesse, ühtsesse ruumi. Kui sa mõtled nagu selle peale, et täna on just meeletult populaarne, kõik on meil siin vaimsed, eks ole, see vaimsus on hästi nagu massidesse surutud, nii nagu 90-tel oli kristlus, eks ole, kõik hakkasid usklikuks ja läksid kirikusse. Ja täna ongi lihtsalt see üks asi ka, mida mina olen nagu hästi palju näinud. Väga tore, et inimesed otsivad midagi, aga tegelikult see tee on nagu väga ohtlik tee, mida valida. Sest väga kerge on seal ka ära eksida. Ma tean seda, sest ma olen ise samamoodi olnud peadpidi pilvedes, eks ole mingi hetk mõtelnud, et see jutumärkides 3D elu siin ei omagi tähtsust ja sealt edasi liikudes väga kerge on klammerduda nii-öelda selle identiteedi külge, et nüüd ma olen spirituaalne inimene, eks ole? Ja see on nagu teispidi väga kole koht, kus olla. Sellepärast, et üks hetk mina näiteks isiklikult avastasin, et ma tundsin, et ma olen teistest parem, kui ma sellel teel olin. Spirituaalne ego, see on ka üks sam seal teekonnal ja kindlasti. Ja vaat see ongi see, kus ma tahtsin jõuda, et üks asi, mis ma ei näe tegelikult sinu Instagramist, mis mulle väga meeldib, on see, et sa ei identifitseeri ennast nii-öelda spirituaalse inimesena. Vähemalt see ei paista sedasi. Kui ma loen su piltidalt neid tekste, mis sa kirjutad, siis ma näen, et inimene on tööd teinud, te on teadlik, eks ole, ja need taipamised seal on väga ilused. Aga nii nagu väga paljude juures Eestis ja üldse maailmas, seda ma seal ei märka, et sa nii-öelda ei ole mingi teenäitaja inimestele. Või kuidas sa ise nagu tunned, kes sa nagu täna oled? Oled sa nagu välja kujunenud, kuna see teekond on pikalt kestnud su jaoks? Kes sa täna oled? Mul tekis siin juba nii palju mõtteid ja nii palju kommentaare, mida ma tahaks vahel öelda. Ma püüan nüüd oma notebookist asjad kätte saada. Esiteks ütlesid, et väga paljud inimesed lähevad spirituaalsele teele või püüavad olla spirituaalsed, siis üks idee, mis mu seal taga on, on see, et me tegelikult kõik olemegi. Me lihtsalt ei tegele sellega. See on sama nagu... Ma ei tea, me kõik oleme inimesed, aga me teadlikult ei mõtle kogu aeg sellel või me ei käitu väga inimlikult teiste inimeste kui mis iganes. Väga kehv näide, ma tean. Aga kuna me kõik oleme tegelikult hingega, me kõik oleme üks, siis me kõik oleme paratamatult sündinud spirituaalsete olenditena. Aga lihtsalt väga paljud pigem just eksivad teelt ära, kus nad ei ole seda. Ja siis nad hakkavad otsima teekonda tagasi spirituaalsusesse
ja seal teekonnal nad eksivad veel omakorda ära. Mm-hmm. Et see on nagu selline väike paradoks. Vaata, üks eksi koht on näiteks see, kas sa oled selle enda jaoks lahti mõtestanud. Väga tihti inimesed arvavad, kui räägitakse, oi, et sa oled hing, et see on kõik ainult ilus. Eks ole? Mina olen täna veendunud, et täpselt nagu see maailm on selline dualistlik, mind on kaks, mu hingel on ka kaks poolt, on see valge pool ja on tume pool. Yin yang. Nii, igas inimeses tegelikult... on ka see teemon, mina ütleksin. Kas sa nõustad sellega või pigem nagu mitte? Või sinu jaoks ongi kõik lilla, roosa ja selline helesinine? Minu jaoks hing on ainsus, üksus, see ongi see üks teadvus. Seal ei saa olla polaarsus, sest ta on üks teadvus. Ta on nagu lõpmatus, infinity, mm-hmm. tal ei ole algustega lõppu. See on nagu see, mis meie hing on, kui me oleme siis nii-öelda 5D's, kui me räägime juba siin dimensioonidest. Aga kui me tuleme inkarneerume siia maa peale, siis me oleme polaarsed. Siin eksisteerib ainult polaarsus. Mm-hmm. Plus, miinus, 0-1, meespool, naispool, kõik nagu hea halb. Mm-hmm. Yin yang, et see halb tuleneb sellest, kui me lähme kaheks polaarseks pooleks, siis nagu saab eksisteerida. Aga tegelikult, kui me lähme tagasi see enda juurde, mis siis ongi see nii-öelda tõeline vaimsus, üks olemine jälle, armastusenergia seal ei saa eksisteerida nii-öelda head või halba, sest seal puudub polaarsus. Okei, aga ilu algab seest poolt, ka väline ilu, eks ole tegelikult. Aga mina ütlen ausalt, selleks, et saada ilusaks inimeseks, sa pead suutma ka otsa vaadata kõigele koledale. Minul, just, sest läbi selle just, sa saadki tagasi just, üheks. Sest minul näiteks kunagi ma arvasin ka, et ma olen Tom on jumala lahe vend, hoolitseb oma lähedaste eest ja mida iganes. Kuni ma hakkasin... Ei kanna aluspikse. Ei kanna. Kahjuks on ainus asi, mis ma TikTokis leidsin. Yeah. Aga võt oligi see, et ma hakkasin tööd tegema, ise endale otsa vaatama ja alles mõned nädalad tagasi ka järjekordselt nägin midagi, mis mõistusega mõteldes ma mõtleks, et päris kole lugu raisk. Ise enda kohta. Mm-hmm, mm-hmm. Ja vahet pole, kas see siis on mu eelmistest eludest mingid mälestused või mis iganeseks ole, kui alateadusesse sukelduda. Ma nägin midagi koledat, mis ma olen koledasti teinud, mitte selle elu ajal, eks ole. Ja samas kõige juures uskudes, et ma olen hea, eks ole. Ja sest kui me kõik lähme tagasi selle alge juurde, mis selle universumi taga on, selle see jumalikkuse meis kõigis, mm-hmm. eks ole, siis paratamatult nii palju tuleb seda koorimist teha. Et sinna jõuda. Palju sa nagu ennast reaalselt oled koorind? Niimoodi. No, kui ma palju täitsa paljaks olen koorind. Et mind väga huvitab, sest tead, mis enne kui ma lasen sul rääkida, see, et sa oma nime ära muutsid. Mm-hmm. Ma olen näinud kõrvalt seda. Ma olen ise nime muutnud. Mul elukaaslane oli, kes oma nime muutis. Ja see teekond oli verisit ja pisarad. Ma ütlen mm-hmm. ausalt. Palju sina oled nagu põlvi maha pand, nutnud, hullunud selle teekonnal. Sest olgugi, et see algas sul ammu, eks ole, siis ma arvan, et kui see COVID-i laks tuli, mis aasta oli, 2019, äkki oli vist. No, COVID-19 on ju. Vot see oli see aeg, kui hästi paljud inimesed ärkasid ja mm-hmm. see töö, nagu see turbulents oli nii meeletu, see, mm-hmm. mis pushis meid edasi, eks ole. Mul oli see samal perioodil tegelikult. Et, samal perioodil oli ärkamine. Hakkas see meeletu ärkamine, mm-hmm. just. Mm-hmm. Sest tegelikult 2012, noh, ma võiks lapsepõlve minna rääkida mingitest asjadest, eks ole, siis ma surusin need asjad alla endal. Mm-hmm. 2012 hakkasin päriselt otsima Osho, Nekrasov, mida iganes ma lugesin tol ajal. Ja 2019 käis see suur klõps, kus ma hakkasin nagu päriselt. Ma ütlesin, ma tahan samamoodi koju tagasi saada. Mm-hmm. Aga räägi, kuidas sul see teekond on läinud üldse ja kuidas sa üldse nagu päriselt jõudsid nimevahetuseni. Ja ma ei taha kuulda seda, et sa ütled, ah, tead, ma ei tunnud ennast enam minana. Üks päev ärkasin. Ja, nagu sa ütlesid, higisit ja pisarad või ma ei tea, kas sinu sõnastus täpselt oli, aga nii ta oli ja et elu kõige jubedam, kõige imetlusväärsem, läbi valu sa leiad nii palju ilu tegelikult, ei, et kui me tunneme, et meil kui suur amploa emotsioon on võimalik inimesena tunda tegelikult, siis see on omamoodi ilus kogemus. Et mul oli ilmselgelt Dark Night of the Soul inglise keeles, hingepime öö. Ma vastasin, et sellest on päris ägedaid saateid ka eesti keeles tegelikult tehtud nagu raadiosaateid ja niimoodi, et mina seni olen tavast ainult inglise keelset materjali lugenud, et saada aru, mis minuga toimub. Et mul oli see hingepime öö, mis siis inimkeeli nii öelda on siis depressioon põhimõtteliselt, mm-hmm. aga seal selle käigus toimub tegelikult siis hinge nagu see avanemise moment, kus hakkab see koju rännak pihta. Mm-hmm. Ehk siis mitte miski, mis su selles reaalsuses selles hetkes on, ei ole enam loogiline,
ta ei sobitu. Sa ei saa enam nende inimestega läbi, sa tunned ennast üksinda, segaduses, identiteedikriis ja kõike seda, et sa ei oska enam vanaga toime tulla ja sa ei ole veel, sa ei oska veel uut näha. Et sa oled sellises vahepealses momentis, et see oli väga areng periood, ta kestis mul, ma arvan, mingi aasta poolteist, et väga tume depressiooni aeg oli. Ja ei osanki kuskik ka abi otseselt leida, seepärast, et see on veidi teist mood, et sa ei lähe päris niisama psühholoogi juurde rääkima, mis see on. Aga lõpuks ma tast välja tulin ja läbi väga, väga uvitav nii-öelda lahendus oli sellele kõigele. Oskad sa pakkuda, mis on kannatuste lõpuks? Mina ütleks, tead, kus mina olen tunnud kannatuste lõpus, alati suurt tänu tunnet. Nii, aga mis teeb selle, et sa saad kannatusest üle, et nagu kannatus lõpeb? Kui see kannatab millegi käes. Vabanemine toimub tavaliselt. Ja, aga kannatuse lõppu nagu katalüsaatoriks on siis alistumine. Tõsi. Et seni kuni sa vastu pushid, vastu tõukad kogu aeg, et sa ei taha ja sa ei ole nõus ja miks mina, siis seni sa kannatad. Aga sel hetkel, kui sa aktsepteerid seda olukorda ja oled, et okei, tavai, mis iganes saagu saab, mind enam ei koti, see järsku ongi nagu... Ja sa oled väljas sellest. Ja ma kukkusingi läbi just kui selle depressiooni aja, et ma aasta aega kannatasin, kuni ma lõpuks tundsin, et ma lihtsalt ma ei jaksa enam kannatadagi. Et ma olin väsinud kannatamisest ka, nii et ma andsin järele ja järsku oli niimoodi, et märkan üles ja mul oli elutahe tagasi. Ja kogu see protsess ongi see aeg, kus siis see paljas porgand hakkas surema. Vana bränd, et ma tundsin, et ta ei ole enam see, et mul toimus kogu see avanemine ja kõik see kasv ja... Mõtlesin, et tahaks midagi uut ja siis aasta aega ma otsisin üldse midagi uut. Ma vahetsin brändi nime, pivotisin oma brändi. Uus bränd ka ei sobinud, sest ma ei teanud veel, mida ma tahan. Nii et see oli ka sõike pool aastat kestis, panin kõik kinni jälle, alustasin jälle uuesti. Et see oli hästi sõike eneseavastusperiood. Ja pool aastat ma lubasin endale sellist perioodi, kus ma ei tee mitte midagi. Ma lihtsalt vaatan ja ootan ja usaldan nagu universumit ja seda nii-öelda divine timingut, ehk siis nagu seda püha aega, mis nagu peaks ise jõudma minuni. Ja siis tuli kogu see jooga ja kõike. Ja siis hakkas minuni tulema see, et ma ei tunne enam ennast kodus oma nimega. Tegelikult, kui ma olin juba laps, siis mul ei meeldi mu nimi. Mind kutsuti hästi erinevaid hüüdnimepidi. Et Merilin, isegi kui ma praegu ütlen seda nime, ma tunnen, et see on nii võõras kuidagi. Ja siis ma olin Merru, Merka, Merks, Memmi, Mellu, kõik erinevad nagu hüüdnimed. Ja kui keegi ütles mulle mu eesnime, siis see häiris mind. Okay. Et ma tundsin, et nagu see ei ole minu nimi, et kutsu mind niimoodi või kutsu mind naapidi. Ja siis kuidagi ma lihtsalt üks päev ärkasin ja päriselt, kui ma alguses ütlesin, et see polnud päris nii, ma üks päev ärkasin sellel nagu eelnes kogu see kasvuperiood, siis ma ärkasin ja mul tuli järsku, et Cassie ja... Ja siis tuli Shakti ja kus juures ma ütlen ausalt, ma ei olnud joogat veel õppima hakanud. Mul ei olnud õrna aimugi, et Shakti on naisenergia, naisjumaluse kehastus. Jah, sest see ongi huvitav, mind väga köitis see, et sa sellise nime endale valisid Shakti. Mõned ütled ka Kundaliini selle kohta, eks ole, see on see üks ja sama energia, milles sünnib elu, kui naine ja mees on vahekorras ja lapseootele jäädaks, eks ole. Ja teispidi see sama energia, kui see sust tõuseb, sa koged kirgastumist. See on minuga juhtunud ilma, et ma oleks tol hetkel ise ka teadnud, mis see oli. Et ma tegin hingamistööd, holotropic breathworki ja oli ka väga tormiline periood mu elus ja ma kogesin seda. Ja ma ise filmisin ennast päevi ja päevi, kui ma hingamist tegin. Ja ma pärast vaatasin video pealt, et mis kuradi asi see on, mis muga siin toimus. Sest tolles hetkes, kui sa seal oled, see on nagu absurd. Ja oligi, ma nägin väga palju seda asju, mis saab juhtuma. Ma nägin näiteks seda, kuidas ma siia maailma üldse tulin. Ja seda, see on, kui siin huvitab, ma võin... Kõlab nagu ayahuasca trip. Ma ei ole kunagi ayahuasca teinud mitte midagi. Ma ei ole väike diskriimine. Ja mul oli näiteks selline hetk, et ma nägin, et ma olen kosmoselaevas. Ja või noh, ma oletan, et selline kosmoselaev allnen maad ja ma pean maa peale hüppama ja ma täiega ajan vastu, et ma ei taha sinna minna. Ja siis mul on mingi komandör, ütleb, aga sa ise lubasid, me oleme kokkuleppe teinud, et sa lähed. Ja siis ütleb, näe, siin on su leping, sa võid selle lahti teha, loe kõik läbi, mis su elus saab. Aga siis ei oleks see nii huvitav su jaoks. Ja andis selle paperi mulle ja hüppasin nii-öelda allaselt, eks ole. Ja järgmine hetk ma kuulsin südame lööke
Ja ma sain aru, et see ei ole minu süda, vaid see on mu ema süda. Ma olin ema üsas kõhus. Ja see on see, kuidas mul toimus. Ja mina ütlen alati, ma olen elus ärkamisi kogenud rohkem kui üks kord. See ei ole midagi sellist, et sa ühe korra midagi juhtub ja sa nüüd lendad minema. Aga väga huvitav, jah, et sa sellise nime valisid, sest see ongi naiselik energia, tegelikult loov energia. Ja sa kogumuse naiseks, nagu päris naiseks, tõeliseks naiseks, nagu rahulise endaga enese armastus, kõik see teekond hakkas sealt alles päriselt pihta. Et kui ma aastal 2015 arvasin, et ma hullult armastan ennast, siis see oli just kui selline ego väike kiht, mis püüdis varjata seda ebakindlust, mis mul tegelikult oli, sest ma pidin kogu aeg rääkima, kui väga ma armastan ennast. Nii et see oli nagu siuke püüd varjata tegelikult seda puudujääki, mis minus oli, et täna ma ei tunne, et ma pean kellelegi ütlema, ma armastan ennast. Või keegi ütleb, a tõesta mulle, siis ma ei pea sulle mitte midagi tõestama. Jaa, nagu hoopis teine kuidagi nagu siuke ärituud. See on üks väga huvitav asi, nagu mina millegi pärast, kuna mu õde näiteks oli pikalt vegan, kunagi ammu, ja meeletult tegi sporti, eks ole, hoolitses oma keha eest, siis mina ka alati mõtlen, et kui ma vaatan sinu asju, paljas porgant alates, eks ole, ja täna ka see, et ma armastan ise ennast. Kas sa jälgid mind alates ajast, kui ma olin? Ei, ma teadsin paljas porgandit lihtsalt selle pärast, et mul tollane elukaasene, mis jälgis sind äkki. Ja ütlen ausalt, mind ei huvitanud väga naised, kes mingi panevad endast bikiini pilte seal, noh, see ei köitnud mind. Aga mina sa oled väga erakordne mees, ma lihtsalt mainin. Erakordne? Miks? Et sind ei huvita, kui naised kannab bikiini. Mul meeldib rohkem, kui ma ütlen ausalt, ma olen pangateller on palju ahvatlevam mu jaoks, palju hotim. Väga õige, nii peabki. Aga ühesõnaga, just selline eneseteadlikkus ja enda keha eest hoolitsemine ja see, et ma armastan, naised hästi palju ütlevad seda, tead, ma armastan ennast, ma olen nii rahul, eks ole, siis tegelikult väga tihti selle taga on mingi väga hävituslik asi, mida nad proovid varjata, ma ei tea, toitumishäired, kas või, eks ole, mida iganes sellist. Dieditamised, kõiksugused asjad. Mis asjad? Dieditamised, sest need on tegelikult samamoodi. Kui see põhjus, miks sa seda teed, sa on midagi muud, kui sa endale ütled, eks ole, siis seal on ju midagi valet, aga kas sa ise oled selles lõksus ka nagu olnud reaalselt või? No muidugi olen, ma ju käisin bikini fitnessi rada ja kõik, et noh, seal oli ka dieditamised, aga mul oli ju, ma olin mingi, ma arvan, 10-12, kui ma oleks toitumishäired. Ja siis, kui ma tulin Austraalias tagasi, ma sain neist lahti, kus ma kirjutasin ka raamatu ja avalikustasin seal selle teekonna, mis tõttu ma arvan ka, et see kogu paljas porgand sai nii hoo sisse. Et keegi rääkinud nendel teemadel, see oli nagu tabu teema ja keegi julgend rääkida, et nüüd on nagu kogu see vaimse tervise teema on nagu väga siuke tere tulnud, aga siis ei olnud päris. Ja ma arvasin, et mulle hüpatakse täega kõrja kaela, aga tegelikult võeti see väga nagu avasüli vastu ja hästi paljud nagu tundsid ennast ära selles teekonnas. Et jah, ma olen käinud kindlasti seda rada, aga täna jah, mul ei ole mingit, isegi kui ma olen mingit paastumist ja asjadega tegelenud, see on alati nagu läbi intuitsiooni. Ja mu keha lihtsalt on, et kuule, ma ei taha praegu süüa, nagu jäta mid rahule. Et see ei ole kunagi see, et nii, nüüd ma pean paastuma, sest ma tegin seda või seda ei ole. Ei ole sellist karistamise asja, eks ole, nagu väga paljud naised teevad, et ma ei tea, olin paha tüdruk, käisin peol, jõin, sõin burgerit ja nüüd ma karistan end selle eest või mis iganes, eks ole. Aga fakt on see, et tegelikult sellised asjad, kui need juhtuvad naistega ja ka meestega, meestel on samamoodi toitumishäired. Ja väga paljud ole, aga mehed veel vähem julgavad rääkida, sest nõrk mees on ju õud naisi, mis olla enne. Aga see jällegi taandub nii-öelda lapsepõlve tegelikult kahjuks, eks ole. Ja üks asi, mis mina olen täna leidnud, on see, et mida keerulisem lapsepõlv väga tihti, seda kõvem tee on sul läbi käia, seda kõvem inimene sust tuleb tegelikult, kui sa otsustad seda teed käia. Kas sinu lapsepõlv oli ilus või pigem keeruline, kui sa täna nagu mõtled või oled üldse nõus rääkima sellest? Ütleme nii, et üsna keerukas oli, et ma ise mingi ajani arvasin, et oli okei, aga kui ma olen nagu peegeldanud, mis tegelikult oli, siis nagu näen, et see ei olnud üldse okei, et ma sain väga palju nii-öelda elutraumasiselt kaasa, aga ma tean, selles mõttes ma tean, et ega mu vanemad ei tahanud kunagi mulle raskusi põhjustada, et neil oli 3 last ja tuli hiljem 4 ja ise oli ka väga noored, et seal tulebki, et teadlikkus oli toona väga teine, et siis ei olnud nagu ju siukseid lapsekasvatusraamatuid, et kuidas ja mis tekitab traumasi ja kuidas armastada last päriselt ja kuidas aidata tal kasvada tõeliseks endaks, mitte nagu mingisuguseks nukuks. Et kogu see
toitumishäire tuli ka lapsepõlvest just selle nimel, et ma tead otsisin tähelepanu, otsisin armastust ja ma tahtsin kontrollida rohkem. See oli ainus asi, mida ma suutsin kontrollida. Et tegelikult hästi paljudel, kellel on toitumishäire, siis see on kontrollivajadus. Ja ma tundsin, et ma ei saa kontrollida seda, palju ma saan vanemate ka aega veeta või palju nad mind tähele panevad. Ma olin kolmas laps ka, kaks eesmist olid juba nagu ka väga lähedase vanuse vahega olime. Et nii palju tegemist oli ja siis mind jäeti alati vanema õe või vanema venna hoolde või vanavanemate hoolde ja ma tundsin nagu, mul ei ole üldse kohta kodus. Et ma mäletan, ma arvasin terve lapsepõlve, et ma olen üldse lapsendatud. Jõe ja venna nagu naljad seal, et äkki, et jah, sa oled lapsendatud, see ei teinud nagu üldse paremaks olukorda. Et ma ju veel hiljuti otsisin oma sünnitunnistus üles, et nagu veenduda, et ma olen ikka oma vanemate laps. Ma ei näe üldse nende moodi välja ka, nii et see andis natukene nagu takka. Aga jah, ja oli keerukaid asju, mida ma ei hakkasin lahkama kindlasti. Ja mis jätsid väga suure jälja, aga lahe ongi see, et kogu selle vaimsärkamise perioodil siis ma tegelikult tegin rahu oma vanematega. Seni ma süüdistasin neid kõiges, et tahtelate süüde mul nii raske elu on, et ma ei saa oma suhetega hakkama, et mul on seda vaja ja et ma otsin nagu hästi palju väljaspoolt asju. Ja ma mäletan, kuidas ühes hüpnoosis isegi istusime lõkkeäärde oma vanematega ja või noh, mina istusin lõkkeäärde oma vanematega, kui seal oli nii väike mina kui siis tänane mina. Ja siis rääkisin neile kõik ära, mida ma tundsin ja mida ma ootasin ja mis mu saamata jäi ja mis ma tunnen ja mida ma arvan. Ja nad lihtsalt nii-öelda kuulasid, tegid kalli ja läksid minema. Ja pärast seda mul öeldi ka, et kirjuta nagu siis kirja oma vanematele, aga ma tundsin ikka, et ma pean minema ütlema. Okay. Ja see ei tule kunagi hästi välja nagu vanemad olid, et ära kammisid või nagu millest sa räägid või mis värk on. Et kui laps tuleb üks päev lihtsalt loeb ette mingisuguse eriti siukse veits üks spirituaalse taustaga kirja, siis võib nagu ära küll lehmatada. Aga siis ma mäletan, mul tekis jälle see viha nende vastu, et ma nii ootasin, et ta ütleb, et ai, kõik on hästi, ma armastan sind, ma ei tea, üle kõige nii. Aga seda nagu reaktsiooni tund pigem ma tundsin just nagu hulluna, mis võib olla ka natukene see koht, kus sa ära käid, et sa lähed hästi sinna kõrgele pilvedesse korra aine. Aga see oli nagu vajalik periood, sest see näitas, et ma tegelikult ei ole päris tervenenud, et see on natuke jälle see spirituaalne ego, ma teen seda praktikat. Seega ma pean olema terve. Et see võitis ikkagi tegelikult aastaid, et mul oli ka perioode, kus ma ei suhenud üldse oma vanematega, et mul on parem ilma teieta, aga see ei ole ka lahendus, see on jällegi nagu väike selline vaiba alla lükkamine. Ja täna ma lihtsalt nagu, ma näen, et nad on nii teistmoodi kui mina, ma näen, et seal on kindlasti kohti, mis vajaksid parandamist, aga mul ei ole enam vajadust neid parandada. Ja see on imeline koht, kus sul on kui tingimustet armastus, tingimustet aktsepteerimine, et ma näen, et nad teevad oma asju ikka vana viisi ja nagu, mis ei teeni neid ja mis ei teeni arvatavasti äkki ka mingid lapsi ja et, aga ma ei tunne enam üldse, et ah, ma tean paremini, tule õpi minult veel, ma tulen ja õpetan, et seda mul ei ole enam, ma lihtsalt aga näen suhtlus. Neid nagu täna te suhtlete veel? Jaa, väga ilusaks on läinud, selles mõttes, et mul ei ole üldse probleemi nendega pikalt aega veeta. Vahepeal ikka on siuke, et ah, ma pean minema üksinda ja korsimaki nii panema nagu endasse tagasi tulema. Aga sest ikka vanad mingid lapsepõlve asjad tulevad üles veits, aga see toime tulek on hoopis teine ja nagu see, et ma olen nii tänulik kõige eest ka see, mis nad ei osanud, kuidas käituda, olen nii tänulik selle eest, sest ma ei oleks täna see, kes ma olen, et ma tean, et mu hing valis selle teekonna, mu hing valis need vanemad põhjusega ja juu siis mu hing on piisavalt vana, et tulla teatud asjadega toime ja sealt nagu kasvada. Võt, mul oligi oma teooria sellega kunagi ka või õigemini kirgastumise hetk, kus ma mõtsin, samamoodi kirusin oma lapsepõlve, sest mul oli niimoodi, et ma reaalselt ei mäletanudki oma lapsepõlvest midagi. Mu õde nägi kõrvalt rohkem neid asju, kuidas näiteks mu ema minuga käituseks ole või vägivaldne oli ja mida iganes. Ja kasvasin samamoodi täielikult armastuse puuduses. Täielikult. Mul on kasu isa esiteks, eks ole. Sealt tekis juba see asi, et mu oma isa hülgas, hülgamise tunne. Kandus. Oi, hülgamistrauma. No, et see kandus ka mu suhetesse, eks ole, ja noh. Ja mis minuga juhtus oli see, et must sai see inimene, kes kunagi päriselt ei hakanud kedagi usaldama või armastama, sest mind oli väikse nii-öelda hüljatud. Ja aga kus ma tahtsin jõuda, oligi see, et too hetk, kui ma nagu tabasin ära, ja ma ei ütle, et see täielikult lahendanud on tänaseks, kui ma tabasin ära sama asja, et ma ise olen selle tee valinud enda jaoks. Täpselt nagu mul oli see kuradi raamat, et loe läbi, kui tahad teada, mis su elust tuleb, eks ole. Et ongi see, et vanemad on täpselt nii teadlikud, kui nad on. Kui sa kasvad, siis sa õpidki kõrvalt nägema seda ja sa enam ei süüdista teisi,
vaid sa saadki aru, okei, nad olid sellepärast sellised. Ja sealt tuleb kergemini ka see andestus, andestamise, vähemalt minu jaoks. Kuigi ma ütlen niimoodi, ma samamoodi kirjutasin oma vanematele kirja, õigi emale, ja, sest mul oli meeletu viha ema vastu. Tegelikult mul on siiamaani naiste suhtes selline viha ja vihkamistunnemus ees. Vahet pole, kui palju ma sul naeratan, eks ole, ja silma sisse vaatan. Ei, see ei ole midagi sellist, et naised on lollid. Laual on jalaga. Ei, see ei ole see, et naised on lollid, aga ma ütlen näiteks niimoodi. Ma toon näite, kuidas see mu emaga seotud on. Kui mu tütar kodus kuidagi moodi käitus, siis mul elukaaslane ütles teine kord, et ma näen sul sama pilku, kuidas sa vaatad mind mõnikord, kui meil on tüli. Sa vaatad oma väikest tütart. Vahet pole, kui palju ma oma tütart armastan. See on lihtsalt mingi asi, mis on mu sisse kodeeritud. Eelmiste põlvede poolt, ema poolt, mida iganes. Ja see on jõhker asi, millega tööd teha. Sest aga teed ikka tööd? Teen tööd, 100%. Aga oligi nii, et ma näiteks emale kirjutasin selle kirja ja minu kirja sisu oli see, et miks ma nendega ei suhtle. Sest üks hetk ma tundsin, meie väärtushinnangud on täiesti erinevad. Me elame erinevates maailmates ja ma ei taha kulutada enda aega ja ega sinu aega. Et mis me siis istume nüüd sünnipäeva laua taga, eks ole? See on point. Aga tänaseni siis ei suhtle? Ei, ma võin neil taga kirjutada, rääkida, aga põhimõtteliselt selline igapäevane sotsiaalne suhtlus, seda meil ei ole. Ja ta ei peagi olema igapäevane, et ma ka elan vanematega täiesti teist elu, täiesti teised väärtused, täiesti teised mõtted ja kõik on nii teine. Aga ma kuidagi leian nagu selle, et me, kui me saame kokku, me suudame olla nagu selle armastusenergias, see vähemalt me lühine tegelikult ju. Vaat, see ongi huvitav, miks ma ütlen nagu ja ma olen veendunud, et tõesti sa oled need asjad saanud lahti häkkida, sest mina üks hetk mõtlesin ka, oi, ma olen nii spirituaalne ja nii ärganud ja mida iganes ja kõik on nii fine. Ja siis tuli see vanemate teema õhku ja ma ei suhelnud nendega, ma vist poolteist, kaks aastat äkki isegi ei elistanud, ei kirjutanud emale isegi sünnipäevadel ega midagi. Ja üks hetk ma sain aru, kui sa oleks vihast lahti lasknud, Tom, siis sul ei oleks raske võtta telefoni eelistada, küsida, kuidas ta läheb, eks ole. Ja siis ma sain aru, et võt, mul on vaja selle asjaga tegeleda. Täna mul ei ole enam seda asja, et ma ei suudaks eelistada. Ja väga huvitav oli see, et mul eelistas täiesti juhuslikult üks naiste rahvas, kes oli kelmuse ohvriks langend, ta oli kristlane ja siis juhtusin ja rääkisin poolteist tundi lõpuks telefonis. Ja vanematest ja kõigest ja tema oli see, kes pani mulle selle, istutas selle seemnekese, et tegele oma selle probleemiga, andestamatusega. Ja see on ülioluline asi saada elus sellised asjad lahti häkkida, sest muidu sa ei liigu kuskil edasi. Mina väga, väga teadlikult tänases päevas hindan seda. Ma isegi olen lasnud, noh, räägime korra sagedustest, eks ole. Kas ma võin ühe asjasi vahel öelda, ma nii juba kibelen. Sa rääkisid andestamisest, üks asja on vanematel andestada, mis tegelikult on oluliselt kergem kui andestada näiteks inimesele, kes teeb sulle võõras inimene, kes tuleb ja teeb lihtsalt tühjast kohas sulle väga liiga. Olgu siis, et tuleb annab tänava peal peksa, rööb sind tühjaks või siis veel hullem, kui tehakse su lähedasele näiteks tütrele või naisele või kellele iganes liiga. Et ma jõudsin andestamisega ka selle, kui toimus see arusaam, et me kõik oleme tegelikult üks, me kõik oleme puhtad armastuskanalid. Me tegelikult oleme kõik head inimesed. Lihtsalt meie eluõppetunnid, meie traumad, meie üleskasvatus. Mingid asjad, mida me elus kogenud, on need, mis viivad meid sellelt teelt kõrvale, sinna nii-öelda egotasandile, kus me siis püüame kaitsta oma valukohti ja värki, et miks inimesed üldse hakkavad halba tegema, on lihtsalt see pärast, et seda valu endas kuidagi vabastada, et läbi agressiooni, läbi viha. Ja kui sa näed inimesi, kui see puhas armastuskanal, kes tegelikult tahab ainult head, ta tahab ainult ise ennast kaitsta, tegelikult inimesed ei taha kunagi teistele halba teha, nad tahavad ise endale head. Ja kui me vaatame inimesi, kui need väiksed põnnid, kes on haiget saanud ja tahavad ennast kaitsta ja seepärast võibolla löövad kedagi, et ennast kaitsta, siis nagu see andestamise protsess muutub nii palju kergemaks. Ja läbi selle, et öeldakse küll, et ma tean, et me ei tean seda teema kunagi üleskiskunud, kui ma rääkisin sellest, pööranud selle väga vastupidiseks, et terroristi tuleb ka umbes armastada või et terroristidel on õigus teha, mis nad tahavad. Et point on ikkagi see, et iga inimene väärib tegelikult head kohtlemist, sest kui sa ise ei suuda teisi hästi kohelda, siis kuidas peaksid sa üldse nõudma seda teistelt enda suunas? No ja nüüd ongi, rääkides vibratsioonist, sagedusest, kui teadlik inimene on, eks ole, kui kõrgel sa lendled nii-öelda, siis see ongi inimesed,
kes paraku on alles siin survival mode'is, nii-öelda, eks ole, keda huvitab ellu jäämine ja keppimine, siis tema ei saagi kunagi nägema teises inimeses seda, et tal on valus. Ja sealt tekib see agressioon ja hakatakse oma vahel võitlema. Mida kõrgemale sa liigud, seda teadlikumaks sa saad, seda rohkem sa avardud. Mina samamoodi üks hetk nägin, et ma enam ei järritugi selle peale, kui keegi ütleb mulle sitasti. See on äge koht, see on ülikõva koht. Eriti kui olla avaliku elu tegelane, siis see on väga suur astumine nii-öelda. Ma tahtsingi selle juurde. Ja siis enam ei öelda ka halvasti. Ei öeldagi, sest tegelikult see maailm, kus me täna elame, see on sitaks brutaalne. Sotsiaalmeedia plahvatusega tuli kaasa see, et iga hetk sa saad vaadata, kui ilus keegi on, kui rikas keegi on ja samas sa saad öelda neile sitasti, eks ole. Ja seda paska on tegelikult meeletult. Mina ütlen ka, minu content on enamasti TikTokis. Ma üllatun mõnikord jätkuvalt, kui vähe halba öeldakse minu kohta, sest tegelikult TikTok on põhikanal, kus kõik sõimavad kõiki. Ja ma olengi ära tabanud selle, et mida rohkem sa oled ise rahul, teadlik sellest, kuidas sa elad, kes sa oled, seda vähem siin esiteks huvitab, mis teised su kohta ütlevad ja lõpuks seda vähem öeldakse ka. Et sina naisterahvan eriti, sul on 42 000 jälgijat Instagramis, võibolla rohkem täna, ma ei tea, et... Ma kujutan ette, et 27 000 neist on mehed, kes sul DM-i kirjutavad kogu aeg. Vale, väga vale, kus selles mehed on oluliselt vähem kui naisi. No sa juba intsid siin ju väga hea insidei, miks see nii on näinud. No, võt. Ja ongi teispidan need naised. Ja ma olen päris veendunud, et sul seda sõimu on tegelikult tänaseks suht väheks jäänud. Tead, ma ei tea isegi, millal mul viimati midagi oli. Nagu reaalselt. Sa saad seda, mida sa välja annad. Ja kui sul on see hirmu energia, et ma teen midagi selle nimel, et Jumala eest teistele meeldida ja sa saad paraku seda, et sa ei meeldi. Sa saad seda peeglit, seda hirmu, mis sus on, peegeldatakse pidevalt tagasi. Kõige parem selleks on muidugi romantiline partner, tema on sul väga intiimne kaasne, tema on tugevaim peegel, mis tõttu ka kõige valusam, kõige trigerdavam ja kõike, aga kindlasti on selleks ka jälgijad, perekond, sõbrad. Aga sotsiaalmeedias ikkagi, kui sa oled influkas... Paratamatult sa mõnes mõttes, okei, mina näiteks isiklikult ei mõtle, et mis content inimestele meeldiks. Mul jumala pohu, ma teen seda, mis mulle meeldib. Okei, sul on sama täpselt. Aga ma kujutan ette, et mingi hetk sul see shift pidi käima, et kui paljas porgand oli ühtemoodi, siis sul tekis see vaheperiood, sa mõtlesid, mis edasi tegema hakkad. Kus juures paljas porgand tegi ka täpselt seda, mis talle lihtsalt meeldib. See oli veel lühemalt ühine, et ma ei jälginud mingis strateegiaid, ma ei jälginud palju mul jälgijaid on, ma ei teinud mingisuguseid asju, et saad rohkem jälgijaid juurde. Ma ei läinud mingite trendidega kaasa, ma lihtsalt tegin oma fitnessi, oma toitumisteemad, oma teekonda enes armastuse teel, mis lõppes hoopis vaimse teekonnaga, sest see on paratamatu osa sellest, ma arvan. Et väga palju kus juures, kui inimene ütleb, et ma armastan ennast, aga tal pole õrna aimugi nagu... oma keha tunnetus, oma see emotsionaalne tunnetus, tal pole tegelikult connectionit selle sügavam osaga endas, siis tegelikult ta ei oska ennast armastada, sest ta armastab neid häidosi endast. Et see on nagu tüüpiline. Mul oligi see, et ma armastasin neid häidosi endast, aga kui tuli see karjuv laps minus välja, kes tahtis armastust ja tähelepanu, siis ma olin küll, et ikka üldse ei meeldi endale. Aga jah, see osa oli meil kindlasti sama. Et ei ole nagu teinud otsaselt kontenti siis mingil eesmärgil kuidagi oma kontot kasvatada või vaatamisi. Aga võt täna ongi see jälgijaskond on sul päris suur ja kuulajaskond. Ja veel on Eestis selliseid nii-öelda naisi, keda naised peamiselt jälgivad, eks ole, kes toodavad mingi kontenti. Aga ma ütlen ausalt, miks sina mul siin täna istud, on see, et ma näen sinust seda ehedust. See on see, miks sa siin laua taga istud. Ja tead, ma annan sulle ühe komplimendi. Ehedust näeb ainult inimene, kes ise on ehe. No võt, nii et kaks jumala ehedat inimest. Peegel. Võime kohe siia peegli peale panna. Aga võt, see ongi nagu väga huvitav ja minu jaoks see lihtsalt järjekordselt tõendab seda pointi, et inimesed on otsingutel. Vahet pole, kas sa otsid, kõik otsid armastust tegelikult. Kunagi oli üks, ma ei mäleta, Norra räpi bänd, Loop Troop, neil oli ka siuke laule, et kõik otsivad armastust. Isegi George Bush otsib armastust. Ja see on see, kuhu poole on kõik liiguvad, eks ole. Aga räägime korra suhtest. Sul üks suhe oli selline päris pikk, eks ole, mida kogu Eesti teab, kõik teavad. Ja mina ka vaatsin ühte teie podcasti osa natukene aega. Mingit viimast.
ütlen ausalt. Esimest ja viimast. Kolm minutit vaatasin äkki. Miks? Sest nii juba või? Ei, sest te pläkutasite seal nii palju mingit mõtetud asja. Keegi kule, ei rääkinud asjast vaata. Kule, podcast ongi pläkutamine. No, ei, no jah, aga võiks sisukas olla. Ikka no, sa ei jõudnud sisuni veel. Võt, sellepärast kindi paningi. Sisu peaks kohe hakkama. No, sa oled kannatamatu. Ma arvan, et sa peaksid kannatlikkust endas arendama. Seda ka kindlasti. Kindlasti peaks. Võits puid olla. Aga ühesõnaga see, et väga paljud inimesed astuvad suhtesse. Minu jaoks samamoodi elukaasene, kellega ma 7 aastat koos olin, eks ole. Meeletu trigger pidevalt, eks ole. Samas see oli selline katalüsaator edasi liikumaks elus, kasvamaks. Ja see toimus meil paralleelselt. Mõlemad kasvasime, eks ole. Mina ütlen ausalt, see suhe oli minu jaoks üks kõige raskemaid asju, kus olla. Kõige rohkem õpetas, kõige rohkem kasvatas mind ja ma olen selle suhteest kõige tänulikum. Mm-hmm. Aga reaalselt ma nägin ka seda varju poolt, kui inimene ei ole endaga tööd teinud või sa teed seda oma partneri kõrval, siis järjekordselt see on verisit ja pisarad. Eriti kui sa ise ennast veel ei armasta, sest siis sa ootad kohe oma partnerilt seda, et tema täidaks sinu neid tühimikke. Kuidas sul nagu see suhe, täna te olete vist sõbrad, eks ole siia maani, kuidas see suhe nagu, oli see teil selline tormiline, mis tähtkujute olid üldse? Mina olen jäär, tema ambur. Jäär ja ambur, kuidas see klapp neil olema peaks? Mingi 95% klapp. Aga see on jälle siuke, et te oletegi super head sõbrad ja see igapäeva olme oli ka nagu paigas tegelikult või? Mm-hmm. Päris huvitav. Aga kuidas see kasvamine teil oli, see suhtes olek nagu... Kas te läksite siis lahku pigem sellepärast, et te kasvasite lahku? Ei kasvanud lahku. Kui sa oleksid nüüd olnud natukene kannatlikum, siis see podcastis oli kõik välja nagu selgitatud. No, vaatan järgi. Vaata järgi. Aga kus juures YouTube'is saab panna ka 1,5 kiirenduse peale, kui sa ikkagi natukene oled kannatamatu. No, okei, siis keegi kõik nüüd hästi kiirelt. Niimoodi umbes. Jah, just. Igal juhul... Enne kui sa ütlesid ka, tulen natukene tagasi, ja. Sa räägid hästi pikalt, siis mul tulevad väiksed konksud. ja mul tulevad lihtsalt väiksed konksud, kui ma tahan taha harata. Et sa ütlesid, et inimesed otsivad armastust. Ja kui enamik inimesed saaks aru, et tegelikult nad otsivad ise nagu enesarmastust. Mm-hmm. Nad otsivad seda armastust, mis neis on juba olemas ja kui nad leiavad selle, siis tegelikult nad ei vaja enam rohkem midagi. Ja siis tulebki partner, kes on sinu plus üks, mitte pool plus pool, mis võrdub üks, sest tegelikult sina oledki see üks, sina oled juba tervik ja see, et ma otsin oma paremat poolt, ongi nagu see, kus tekib see, et inimesed elavadki väga katkiseid suhteid, et üks on teise pikendus, üks on teise täiendus, aga tead, see ei ole terviklik mõtteviis. Et kui me leiame enesarmastuse, siis tuleb ka see teine inimene, kes komplementeerib seda ja kellega koos te saate mõlemad oma täies armastuses kasvada ja nii-öelda seda ilu jagada. Aga teil polnud seda siis või? Oli küll, aga noh, see on väga, see tegelikult, ma arvan, kui ma teeks selle podcasti nüüd uuesti, mis me siis tegime sellel teemal, siis need vastused oleks ka väga erinevad ja seal tuleks juba väga palju, sest me oleme ka lahus olles aidanud üksteisel väga palju edasi kasvada ja väga palju uusi õppetunde vastu võtta. Et... on mõned asjad, mida me ei ole veel avalikult rääkinud, mis meie vastused on olnud, sest ma ei taha kellelegi kuskile kanna peale astuda ka midagi. Et kuni see teekond jätkub, siis ma ei saa seda nagu avada, et natukene olen avanud, kui palju sa kuulnud twin flameidest, kaksikleekidest. Kusjuures, kui ma teid vaatasin, siis ma mõtlesin korra selle peale, sest ma olen ise sama tee peal. No, sellepärast on, tead, sellepärast on, ma võtan neid lahkuminekuid alati nii, et... Noh, me olen ühe korran lahkuminek olnud eelnevalt 2 aastat tagasi, nii et ma oleksin €20 taskus, metsa vahel kõndisin, mõtlesin, et ma poon ennast üles, elus esimest korda mõtlesin sellist asja ja hetki hiljem hakkasin naerma, et kõvad mõtted. Ja ühesõnaga magasin kuskil jalgpalli väljakul, eks ole, ja siis käisin rändesin mööda Eestit ja olin kuskil mingite hippidega koos korraks. Aga see teekond on mul väga, väga tuttav. Ja, et ta on ikka paras Ameerika mäed. On jõhker. Selleni ma natuke jõuda tahtsin ka tegelikult. Et tegelikult sinnani me jõudsime pärast lahkuminekut. Ma olin nagu kuulnud seda ja mul oldi öeldud seda paar korda, aga ma ei süübinud sellesse. Aga twin flameide ja kaksikleekide teekonna laad see, kui toimub separation, ehk siis lahkumine, keraldumine, siis alati hakkavad need pooled väga suurel kiirusel arenema, kasvama. Ja tekib väga tugev huvi
nagu oma kasvu osas, mm-hmm. et kuidas siit veel edasi ja kuidas veel paremini ja nad jõuavad aina lähemale enda täiuslikkuseni, et tegelikult nad ei vajagi üksteist, nad ei vaja mitte kedagi ja kui nad lõpuks jõuavad täielikult sinna ja avaneb, nüüd me lähme väga uhuks ja, ja avaneb ka siis avaneb nende kundaliini energia jõuab kroon chakrasse, siis tegelikult toimub ühildumine. Mm-hmm. Aga paljud ei jõua ühildumiseni, seepärast, et nad on heitnud selle vastaspoole, siis selle teise enda hinge poole täielikult peast, seepärast, et see on väga valulik teekond, mm-hmm. see on väga intensiivne teekond, see on väga nut ja pisarad ja siis jälle rõõm ja naer. Mm-hmm. Et see käibki nagu üles alla nagu naiste tujudeine. Mina ütlen ausalt, mul oli üks hetk lihtsalt selle ühe tormise õhtu keskel jälle oli nii, kus mõtsin tal lõpuks, et kõik, ma ei võta seda vastu, ma olen nõus sellega, ma ei aksepteeri seda enam. Pistke persse endale kogu see üritus siin, mind enam ei huvita. Vaat see oli see. Ja kui keegi nüüd räägib mulle, et oo, see on mu kaksikleek või hingesugulus, et ja kaksikleegid on kaks eri asja esiteks. Aga keegi tuleb rääkima, et see on mu kaksikleek, sellepärast, et me, ma ei tea, kohe kaklete, see ei ole see. Sa ei kujuta ette, sa... See on teekond, kus mina ütlen, et ei ole väga lõbus olla ja väga paljud ekslikult arvavad, et nad on sellel teel, sest neil on lihtsalt katkised elud olnud mm-hmm. ja kaks katkist kunagi ühte tervet suvet ei tee, mm-hmm. aga see on midagi muud. Mm-hmm. Miks mina arvasin, et olete kaksikleegid on puhtalt sellepärast, kunagi ma nägin ühte... mingit podcasti, kus ta rääkis, kui uhu ta oli... No, nii mina... palju siis, et nimes ei maini. Aa, teeme siis... Ma panen sinna piiksu okay. peale. kui... Aha, selle koha, jah. Et kus juures mina kunagi... Miks ma arvasin, et teie kaksikleegid olete? On sellepärast, et ma juhtusin nägema ka ühte podcasti, kus too kodanik rääkis ka sellest, kui pea pilvedest üks hetk oli ja toimus selline avardumine. Ja avaldumine, et hakkas vastu võtma kõike, noh, nägema, kuulma, mida mm-hmm. iganes, ta tajud nii-öelda muutsid tugevamaks. Ja see oli see koht, kus ma mõtlesin, aah, okei, okay, huvitav, sest minuga on samamoodi juhtunud. Mm-hmm. Kuigi väga tihti on naisterahvad need, kes on intuitiivsed. Vastuvõtlikumad. Jaa, vastuvõtlikumad, eks ole. Aga... Ja see liigubki naisliini pidi tegelikult mm-hmm. selline asi tihti. Aga mina näiteks tean, mina oma suguvõsas olengi... Üks inimene veel mõned põlved tagasi oli natuke vastuvõtlikum ja mina näiteks olen ka. Ja nüüd tulles selle juurde, inimesed, kes on nii-öelda vaimsel teel, samamoodi kukuvad selle pealt ära mõnikord. See distsipliin on ülioluline. Räägime korra joogast. Ma ei tea, mis joogat sa harrastad. Seal on kundaliini jooga ehk kriia jooga. Ma ei tea, neid variante on igasuguseid tõenäoliselt, eks ole. See jooga, mis sina teed täna, minu jaoks tundub nagu sport. Miks ei... ta nagu sport tundub? Mina ütlen, tead, kümme... Tundub raske. Ja kindlasti. Ma... Kas oled mu platformile väike plaaks ja vahele, kes see shakti.ee on jooga platform, et kas oled sinna jõudnud? Ei, ma ei ole sinna jõudnud, aga ma ütlen, miks. See, miks ma ütlen, esiteks, ma olen vaielnud, mitte isegi vaielnud, ma olen kuulanud inimesi, kes minuga vaidlevad ja ütlevad, et ainult läbi jooga saab kundaliini tõusta ja sa koged seda nii-öelda ärkamist. Ma vaidan sellele vastu. Heli, teatud heli, põnked ja hingamine teeb seda täpselt samamoodi. Just. Tegelikult üldse lihtsalt sisse poole pöördumine. Ja. Olgu see meditatsioon või tantsimine või ükskõik, kui sa tunned seda oma keha liiguta. See ei pea olema jooga, aga jooga on lihtsalt väga hea vorm. Ja see on lihtsalt nagu keegi on juba välja mõelnud väga hea viisi, kuidas kundaliini energiat äratada ja see on üks hea viis, kuidas seda teha, aga kindlasti on seal väga palju erinevaid variante. Aga see nõuab meeletult distsipliini ja, ja ma kujutan ette, see on tegelikult meeletult valus. Mina ütlen, kehale reaalselt valus. Jooga siis. Ja minu meelest. No oleneb, kui kinnine sa oled ja kui pöördesse sa ennast ajad. Aga vaad, see on huvitav. Mina näiteks olen 37, ma panen pea vastu põlvi lõtva mm-hmm. biopesad maha, eks ole, ilma, et ma oleks üldse isegi venitanud end. Tead, kus see mul tuli või? Üks, et kui ma olin jumala kinni, ma hakkasin jää külmasid tusse võtma ja siis avastasin, mm-hmm. mida kuradi, et ma panen pea vastu põlvi jälle. Mm-hmm. Et ma ei ole eriti painduv inimene kunagi olnud. Spagaati ma ei mäletagi, mida viimati tegin 8. klassis äkki. Mm. No. Aga ühesõnaga, see jooga tundub mulle nagu sport ja sellel ei ole nagu minu meelest vaimsusega erilist pistmist täna. Kas sa nagu lükkad selle ümber või kuidas sina nagu, milleks sina seda iga päev harrastad?
ma lükkan selle kohe kindlasti ümber. Ta võib olla, nagu sport tehakse ju ka power joogat ja seal on, vaata, jooga on muutunud väga tänapäevaseks. Kõik asjad, mis on tegelikult kunagi iidsed tehnikad olnud, tegelikult jooga sai alguse meditatsioonist. Enne oli meditatsioon ja siis joogat hakati harrastama kõiges selleks, et meditatsioonis kauem püsida. Sest meditatsiooni asendid on väga väsitavad ja sul peab olema tugev keha, sul peab olema hea nagu seisak. Et joogat hakati selle nimel üldse harrastama ja sealt nagu kõik areneb edasi, siis ta jõuab läänemaailma, siis tehakse see väga seksikaks, ilusaks, raha sisse toovaks ja nii edasi. Ja, et seal on lihtsalt tänasel päeval see tänapäevane jooga. Aga tegelikult, kui inimene harrastab joogat, ta ei pea tegema neid hulle flowsi, ta ei pea võtma igasuguseid raskeid asendeid sisse, ta ei pea ennast pöörama, keerama, pead igale poole puudutama ja ta ei pea pea peal seisma. Vaid jooga on tegelikult lihtsalt asendid, kus sa istudes piisavalt kaua, sa tunned seda vabanemist. Et minu jaoks ongi selle pärast lemmik in-jooga. Seal sa hoiatajad asendeid sees umbes mingi 5 minutit või kuni 10 minutit hoida. Et ma küll oma platvormil on teinud 3-minutilised hoidmised lihtsalt selle nimel, et inimesed lähevad sinna pigem mitte nagu mediteerima, vaid nad lähevad ikkagi oma keha vabaks saama, lahti saama. Et jõuaks natukene rohkem ära teha, aga et kui sa istud seal asendis, sul hakkab tohutult ebamugav ja su ego hakkab jooksma, tule välja, sul on valus, sul on ebamugav, ei viitsi, mis asja, sul hakkab kõik need mõtted jooksma ja need on esimesed minutid ja siis sa tekib jälle see alistumismoment, see alistumispunkt, kus sa alistud nendele mõtetele, vastupanule ja sa tunned, et su keha hakkab lõdvaks ennast laskma, lõdvestuma, läbi selle vajuma. Ja sa vajud just kui nagu läbi füüsilise keha, aga ka vaimselt enda sisse. Sa näed, kus sul tuleb see, et miks ma ei kannata olla ühes asendis. Miks mul need mõtted tulevad pähe? Miks ma mõtlen jälle sellele asja? Nagu sa hakkad, mina näiteks oma joogatunde teen kõike läbi meditatsiooni, et kui minna mu joogaplatvormile, see ei ole lihtsalt tule siia asendisse, te seda, pööra siia, te seda, vaid see on läbi meditatsiooni, et igal tunnil on oma taotlus, oma eesmärk. Ehk siis näiteks ühe tunni eesmärk on vabastada kurbust, ühe tunni eesmärk on tulla leinaga toime, ühe tunni eesmärk on leida enesarmastus. Siis näiteks, mul on seal erinevate chakrate avamis joogatunnid ja need kõik on nagu selle nimel, et ma loen peale täpselt seda, mida inimene selles hetkes nii-öelda vajab ja tahab kuulda, et nagu sa suudad seal veel olla ja püsi selles hetkes ja hinga sisse, hinga välja vabasta. Hinga sisse puhast energiat ja vabasta kõik see raskustunne. Inimesed tegelikult, kõik on ju energia, nii? Et tegelikult, kui sa kuuled seda, sa suudad puhastada oma pea nagu mõtetest ära ja suudad päriselt minna ise enda sisse. Et ma võiks panna muidugi ilusa muusika jooksma ja loota, et inimesed jäävad muusikat kuulama, mitte oma neid egomõtteid, aga kahjuks paljud ei suuda ja tegelikult, kui nad seda meditatsiooni, seda guided meditationit nagu seal peal samas juures saavad, siis nad suudavad päriselt alles võtta selle momendi, kus nad on rahus vaikuses ja vabad igasugustest mõtetest ja nad tunnevad isegi, olgu see 30-minutiline või 50-minutiline joogatund, nad tunnevad lõpus, nagu nad oleksid alles nüüd puhanud. Kas see ikkagi, noh, kõik räägivad chakratest, see on lihtsalt tegelikult energiapunktid meie kehas ja neid on rohkem, kui inimesed teavad neid värvilisi pilte, eks ole. Et, aga kas jooga nagu reaalselt, sa ise, noh, näiteks sinu puhul ka, sa oled seda kaua praktiseerinud, sul on täna see platform. Tegelikult väga kaua ei olegi, kiire teekond oli. Mõned aastat? Saab kaks aastat. Kas täna on sinu jaoks samamoodi ikkagi, et oletame nüüd sa võtad mingi asendi sisse, kuidas iganes te need asju nimetate ja samamoodi siia maani hakkab pea ketrama? Mõtled muid mõtteid või see on ebamugav või ma täna ei viitsi või sa pigem lähed sinna alati naudinguga ja ma kohe selgitan ka, miks ma seda küsin. No muidugi vaata on erinevad eesmärgid, vahepeal ma tean, et ma tahan mingit asendit ära õppida või ennast mingisse asendisse nagu saada lõpuks, et olene mis eesmärgiga ma lähen, kui ma lähen nagu praktiseerima päriselt, nagu päriselt joogat, siis ma tegendan ikka täiesti oma pea ära. Et selleks ongi ka juba eelnev istumine ja hingamine ja endaga nagu selles õigesse rütmi saamine, siis sealt hakkab jooga praktika, et see hakkab nagu niisama koheselt pihta. Et ma ei tea, ma naudin ikka alati oma praktikaid, isegi kui ei tule üldse välja või midagi. Sest see on see asi, kui keegi ütleb sulle,
tee niimoodi, sest siis sa saavutad midagi, eks ole. Hinga niimoodi, siis tekib sul vabanemine. Siis minu jaoks, tead mis, ma olen proovinud mitmeid asju ja alati võtan ja teen need oma näoliseks. Sest kõik inimesed on erinevad. See, mis sinu jaoks töötab, ei tarvitse minu jaoks töötada. Ja meditatsioon on sama, eriti siin lääne maailmas. See ei ole mediteerimine, see on imiteerimine. Ja enamus inimesi ajavad need kaks asja nagu oma vahel sassi. Ja jooga just sellepärast tundubki mulle mitte vastu võetamatu natuke kole sõna, kuna ma ütlesin, see on füüsiliselt raske, eks ole. Mina parema meelega istun ühe koha peal või jalutan. Yin jooga sobiks sulle äkki. Võibolla. See on ka, istud seal matil ja lihtsalt oled oma pikkades asendites, aga samas saab ka väga hästi keha ja on tervisele väga kasulik. Aga see ongi just see, et nagu, kui ma teen nii, nagu keegi mulle ütleb, siis ma lihtsalt imiteerin teda. Ma teen midagi, mis tema peal töötas, et kuidas on nagu jõutud selleni, kas joogid on kõik maailma poosid läbi proovinud, siis nad reaalselt on nii teadlikud sellest, nad tunnetavad, mis midagi teeb või mingi seeria midagi teeb. Sest noh, vaata, mudrad, mis tehakse kätega, näppudega, on ära tõestatud. Me oleme ju, meil pool nii-öelda jookseb läbi, eks ole, sa saad mingit ühendusi tekitada. Kust on need poosid nagu võetud et ja kust me nagu teame, et need toimivad nagu päriselt? Kuidas selline nagu jõutakse? Need poosid on samamoodi ju tegelikult iidsatest aegadest juba välja arenenud. Et seal on kindlasti palju erinevaid õpetajaid olnud, kes on siis mingite pooside peale tulnud. Yin joogas näiteks on, okay, vinyasa flow on veidi teistmoodi, et seal ongi hästi palju, see areneski rohkem välja selle jaoks, et nagu aktiivsust ja nagu jah, nii-öelda treeningud ka veidi pakkuda, aga tegelikult Yin jooga jookseb samamoodi mööda ju energiakanaleid mööda meridiaane, et iga poos on mõeldud selleks, et sul mingisugused meridiaanid, energiapunktid saaksid puudutatud ja samamoodi panna see energia voolama, mis siis aitab sul terveneda teatud asjadest. Jooga tundub väga raske viis kundaliini aktiveerimise jõudmiseks nagu reaalselt. Mina ütlen, võibolla ma olen laisk inimene, ma lihtsalt ütlen nii. Ja siis väga paljud inimesed, kes mõtlevad, nad tahavad spirituaalset kogemust saada või mingit asja, pöörduvad seente poole, lähevad ayahuasca trippidele, käivad taavad adilas trummi, kallistavad, teevad osho dünaamilist meditatsiooni. Eks ole? Ja kui see on tehtud, siis lähme tõmbame kooki ja lähme peole. Taavad adilas trummi. Aga see on see, kuidas see värk toimib. Yeah. Väga paljud inimesed otsivad seda kiiret fiksi ja mina ütlen, kallikesed, vaimsusega ei ole see midagi pistmist. Te lihtsalt olete nagu turistid, kes otsivad mingit elamust. Et jooga ma... Vaimsuse turistid. No, on ju, nii. Lähme sööme seeni, pärast räägime, kui vahva oli, sain jumaliku kogemuse. Mina olen LSD-d oma elus söönd kunagi ja oli väga vahva küll. Ma tegin seda üksinda, tõesti mu elu muutus ka tollajal. Aga täna ma ei arva, et ma peaks mingid aineid tarbima. Ja mina näiteks olen valinud Holotropic Breathwork, mis on Stan Grofi poolt, Stanislavi poolt. Aga mis ütleb, et see ei ole järjekordne turisti lõks? Jaa. Et see ei ole või? Sellepärast, et šamaanid on seda tuhandeid aastaid teinud. Ayahuascat on ka? Kindlasti. Ayahuascat on ka tehtud. Kas tegelikult, see ei ole siis läks või? Seepärast ma räägingi, et sa jõuad ise enda olen veidi vaata vastuolulisse kohta, et tegelikult seal on olemas praktikaid, mis saavad kiirendada su protsessi. Aidata sind sellel teekonnal, aga vaimsus ei ole nagu... Vaimsus ei ole asja, mida sa pead praktiseerima, just. Vaid see, milleks sa pead... Sa elad ju. Ja, sa pead... saabum lihtsalt kohale ja me kõik nagu alguses me alustasime, me kõik oleme vaimsed, lihtsalt me kaldume teekonnad teemale ja mis iganes aitab sul tulla tagasi õigele teele, ma usun, et see on õige selle inimese jaoks, olgu siis kas või selle trummi tagumine, sest tegelikult ju ka on helimeditatsioonide kõik olemas ja kongid ju puhastavad samamoodi energiaid ja kui me räägime siin energia puudutamistest ja puhastamistest, siis seal on väga palju erinevaid viise ja ma usun, et igaks olukorraks on oma lahendus. Ja, aga ärme jää sellesse vaja kinni, mitte midagi. Et just nimelt, et see ongi see, et ärme jää sellesse kinni. Ja üks asi veel, vaimsel teel olles, ma ei tea, kas sina oled seda kogenud, mina olen kogenud nii-öelda tagasilööke väga tihti, et sa astud ühe sammu edasi ja siis kaks sammu tagasi, eks ole? Peaaegu. Minul on olemas mõned inimesed, keda ma nagu tõsisemalt kuulan või keda ma vaatan väga alt üles, ma võibolla ei nõustu kõigega, aga kes on minu teekonnal hästi tugevad juhid olnud. Need momenti, kus sa oled seal Dark Night of the Soul, sa tunned, et sa hakkad kohe segi minema või nagu hakkad seda nööri juba üles otsima. Selline oli igaks juhu. Tegelikult ei olnud aga. Disclaimeriks. Igal juhul, kes on nagu olnud nii-öelda hoidnud mind natukenegi pinnalaine uppumast. Et ta tegi, ma ütlen siin nime ka, rääki tuleb kellelegi kasuks, oli Teal Swan.
väga tugev siuke vaimne õpetaja. Igal juhul ta rääkis väga põnevalt. Ma olin ka just selles kohas, kus ma olin mingi üks samm edasi, kaks sammu tagasi, aina hullemaks läheb. Ja siis ta tegi, tal oli just hästi tihti on see, kui mul mingi teema on käimas, siis tuleb nagu temalt see video, mis just annab vastuse, kus ta räägib sellest. Ja tal oligi, ta tõi väga hea näite, et vaimne ärkamine on nagu spiraal. Et sa alustad kuskilt ja sa lähed nagu niimoodi, aina, sa aina avardud. Aina. Ja sulle võib tunduda, et kui ma astun siit sammu tagasi, et see on nagu palju rohkem tagasi kui seal, kus ma enne olin, aga tegelikult need sammud tagasi muutuvad aina väiksemaks, sest ei ole võimalik, et sa lähed seal spiraalis nagu taha poole. Et juba see, et sa kas või näed, et see on nii suur asi, siis tegelikult sa oled muutunud nagu energeetiliselt aina tasakaalukamaks, nii et iga väike samm tagasi tundub nagu nii jube ja nii suur, sest sa oled nagu aina harmoonilisem inimene. Mm-hmm. Et näiteks täna, kui varem minu mingi tüli oli niimoodi, et ma vihkan, siis ma ei räägi suga kunagi ja mingi telefoni viskamised võib-olla, mitte päris. Aga umbes nii, siis täna näiteks, kui keegi tuleb, ütleb mulle mingisuguse väga siukse madala asja, siis mul on juba nii, et issa, mille ma viimati nii mitte harmoonilist asja üldse kogesin. Mm. Et lihtsalt ei koge enam nagu, su elu muutub nii stabiilseks ja nii nagu kõrge vibratsiooniga, kui on väiksem mingisugune nõks, see tundub lihtsalt nagu mingi mega sügav, aga tegelikult varem sa käisid kogu aeg niimoodi. Mm-hmm. Et ma ei usu, et sa kunagi astud enam kahte sammu tagasi. Et ikka kaks sammu edasi, üks sammu tagasi. Kas sa täna oled taimetoitlane veel? Ma ei ole. Sa ei ole või? Ma ei ole kunagi olnud. Ei ole ka või? Ei. No. Ja ma kirjutsin seegi raamatusse. Ma tegin vegan raamatu ja kirjutsin sinna, et ma ei ole vegan. Lihtsalt selleks nagu see, et ma armastan vegan toitu. Ma armastan taimetoitu. See ei tee minust taimetoitlast. Plus vegan, näiteks veganus seda sõna kasutatakse hästi tugevalt, hästi kerge loomuliselt. Et veganus tähendab ju ka elustiili, et sa ei kanna nahka, sa valik kosmeetika toota, mis ei ole loomade peal testitud, sa elad üldse vegan elustiili. Et minu arust siis, ma tead, ei hakka siia tooma uusi asju sisse, pärast läheb jälle mingisuguseks meediasõjaks. Anyway, ma ei ole kunagi olnud. Ja... Mis sa kardad, räägi asjast? Ei, no seal on ka see küsimus, et kas veganid tohivad tegelikult koduloomi omada. No, ma ei, minu ei oma seal arvamust, aga tegelikult on seal väga palju, mis seal vegan elustiili ümber käib. Ja, et sinna saab lihtsalt nii sügavaks tõesti, ja spetsiifiliseks minna. Samamoodi, nagu see Teal Swan, mis kunagi ütles, et miks sa endale taime koju tassid. Taim peaks väljas kasvama seal, kus ta kasvab, mitte sa paned taime poti sisse. Mm-hmm. Väga huvitav, mõtelge selle peale veganid. Miks teil on koer ka kodus korralt lukus? No? Et igal juhul... Ma olen nagu jõudnud sinna kohta, et ma lihtsalt luban endale kõike, ma naudin kõike, ma naudin 3D-võlusi, ma naudin kõike lihtsalt, mul ei ole enam ühtegi dieeti asja, mitte midagi, ma lihtsalt tunnetan oma keha ja ma armastan väga just orgaanilist toitu, sest ma kuidagi tunnen, et see on nagu vähekenegi puhtam ja nii-öelda looduslähedasem kui see toit, mis me niisama ostame. Ja, et kui ma näiteks tarbin liha või mune või piima, siis see peab olema orgaaniline, ta peab olema mahedalt kasvatatud, et ma kuidagi olles näinud igasuguseid videoid, asju, siis ma ei taha nagu sellega tegeleda, seda mõtet enda pähe, aga jällegi, ma lähen vanematele külla, ema on teinud mingi kala või liha, ma ei küsidalt. Kus sa selle ossid, näita mulle sildid, et ma tahan veenduda, et see on mahe, mul ei ole nagu seda, ma ei käi väljas söömas, ma enam ei ole nagu see, et nii, mis õli te kasutasite, mis iganes. Ma kodus näiteks... Vanest olid selline või? Jah. Tegelikult ka. Ma käisin oma grammi kaaluga, aga... Ei ole. Jah, ma käisin restoranis oma grammi kaaluga. Täna võin mõelda, et see on ju kiiks, eks ole? See oli bikini fitness. No okei, sa tegid mingi eesmärgi nime. Jah, aga ikkagi see on kiiks. Et ma jällegi näiteks, nagu ma... Võimaliku palju välistan igasugused lisatud õlisi, lisatud suhkrut, aga jällegi teine päev ma olen kellelgi külas ja ma armastan kooki ja šokolaadi süüa. Okei, aga McDonaldsit sa ei söö ju? No, see on lihtsalt tõesti no, maitse. See... Ah, maitse pärast. Mul ei ole kunagi nagu maitsend. Tead, mina kunagi mõtsin selle peale. See oli aasta 2013-14. Ma käisin metsas jooksmas. Ja siis mul tulid need downloadid väga tihti. Eriti kui ma just käin metsas jalutan või jooksen, siis mul tuleb seda palju. Ja siis ma mõtlesin ka, et kurat vaadake seda ühiskonda, kus me täna elame. Me oleme nii katki, et meie energia on nii madalal. Ja selle asemel, et siia nulli saada, ongi see, et sa sööd seda McDonaldsit, see tõstab su korra lihtsalt nulli. Ja siis sa vajad varsti uuesti tagasi. Kuidas McDonalds üldse energiat tõstab? Kuula. Ta tõstab korraks su nulli, kui sa ise madalamal.
Kui sa oled veel madalamal. Sa madalamal kui null. Enamus madalamal kui enamus, mäkipurks. Jah, enamus inimesi on madalamal kui null kahjuks. Kui sa jood alkoholi, mm-hmm. kui sa käid väljas kiire toitu sööd, tegelikult mm-hmm. kõik, mis on rasvast läbi imbund, mm-hmm. usu mind, su energia, mida iganes te selle kohta tahate öelda, see on madalamal kui null. Mm-hmm. Nüüd, kui sa sööd neid vuhvel asju, need tõstavad sund lihtsalt nulli ja sa tunned end korra nii fucking hästi. Nüüd, inimene, kes on nullist kõrgemal, just kas võib selle arvelt, kui puhast toitu sa sööd, eks ole. Ta ei tahagi enam neid asju süüa, sest tema kukub siis alla poole mm-hmm. nullist, eks ole. Siis see tõmbab alla. Ma ei tea, kas see kõlab loogiliselt või mitte. Aga see on see näiteks, miks mina ei... Ainuke asi, mis ma ütlen, ma ausalt väga armastan, on Olereksi see kebabi ja mingi kala wrap, mis nad teevad. Mulle meeldib see asi. Aga mingit McDonaldsit mina ka näiteks täna ei söö. Just mm-hmm. sellepärast, et see pigem nagu tõmbab mul vaibi alla. Mm-hmm. Minu arust on hästi oluline ka see, mis energiaga sa toidule peale lendad. Nõus. Et nagu kas sinu eesmärk on saada sealt mingit emotsioonide sügavale maha tampimist, mm-hmm. et nagu varjata enda mingisuguseid tundeid, noh see õhtune suur jäätsesöömine, et mingi varjata oma üksildusteine. Mm-hmm. Või sul on näiteks see, et see jäätis, sa oled selle oma kaaslasega, sõbrannaga, kellega iganes läinud poodi, oh, ma tahan proovid seda jäätist, lähme proovime seda jäätist, oh, täna on see päev. Ja sa vaatad sarja, sa sööd seda jäätist ja oled mingi, oh, see on hea jäätis. Mm. Et nagu see, kuidas sa tegelikult ise perceivid, sest kõik on meie perception, mm. sa võid ühte asja näha nii halvasti, et oh, ma tean, et see mulle nii halb, aga mm. nagu... Ja siis ongi halb see sulle. Yeah. No, versus see, et sa näed, et see on üliäge asi. Yeah. Ja see ongi su kehalega asi. Mm-hmm. Et tegelikult me oleme nii võimsad, et me suudame ise programmeerida oma keha vastuvõtma toitu vastu. See ongi huvitav asi, millest inimesed ei saa aru ja mina olen kõrvalt näinud seda, eks ole. Et samamoodi naiste rahvas ütleb, ma võin ükskõik mida süüa. Mm-hmm. Ja siis ma vaatan sest ka, ongi suhtumisega, et ta võib. Sa oled kaks last ära sünnitanud, sul on nagu noore tüdruku keha. Eks ole, mm-hmm. trenni ei tee. Sest ta ütleb, et tal on. Jaa, just. Ja see kõik taandub sellele. Kuidas sa endasse suhtud, mida sa endale ütled, mis taotlusega sa neid asju sööd. Manifesteerimise ära, joo. See lihtsalt ongi niimoodi. Ja noh, manifesteerimisest rääkides jälle, see on ka see asi, et inimesed liiga palju keskenduvad sellele, mida nad tahavad, mm-hmm. mitte sellele, mida neil vaja on. See on aga väga suur vahe on selles ka. Hästi paljud inimesed mõtlevad, ma tean, sa kisitad silmi, sest sa ei saa mu pointist päris hästi aru. Ma juba olen valmis kuulema, mis sa mõtled. Enamus inimesi mõtlevad, kui puudutab manifesteerimist, mm-hmm. ongi see, et oh, ma ei tea, ma tahaks endale suurt maja või miljonit eurot mm-hmm. või mida iganes, eks ole. Tahan. See on see energia, et sul seda ei ole. Nii. Aga vaja ma. Aga kuule nüüd, mina ka mingi hetk mõtlesin, et ma tahan mingid asju oma mm-hmm. elus ja siis hakkasin mõtlema, aga mida ma tegelikult vajan. See on üks põhjus, see oli mu hippi periood, see oli üks põhjus, miks ma enam raha taga ei aja. Seepärast, et mul ei ole vaja seda. Kõik, mis mul on vaja, on mul olemas. See on see taotlus, mis mina välja panen. Kõik, mis mul on vaja, on mul olemas. Ja ongi kõik. Ma ei kiimle enam ühe asja järgi. Ja mul on ära kadunud see stress, et ma peaks jubedalt rabelema ja ma ei ela mingit rotti elu. Mul on kõik jumala fine. Ja, aga inimestel ongi lihtsalt see, et hästi palju aetaksegi sessi, et manifesteerimine on see, et sa mõtled milleski, mida sa tahaksid endale ja siis räägitakse sellest, aga sa pead käituma nii, et see on sul nagu olemas juba. Sina oled väga kõva manifesteerija, sest ma vaatan su Instagrammi, kui väga lihtne, see kui palju sa reisid, see ütleb niimoodi, et vaadates nüüd 3D, see on ja sa elad kõva elu, eks ole. Sa oled ilus naiste rahvas, käid hästi riides, reisid palju, kõik on timm. Kas see on sul tund läbi manifesteerimise? Kuidas sa oled selleni jõudnud? See ongi täpselt see, et ma arvan, et kõige tugevam manifesteerimine on siis, kui sa lihtsalt... Oh, ma tead, tahaks rääkida natuke sest, mis sa just rääksid ka, et mul on tunne, et sa manifesteerimisel sa pigem rääkisid lihtsalt õnnelik olemisest, kui et kindlat asjad, et sa ütlesid nagu, et asja, mida sa tahad versus mida sa vajad, tee, kui sa vajad midagi, sa ikkagi tahad ka seda. Ma toon sulle näite korra selle pealt, kuidas mina, ma kirjutasin ka raamatu, see oli 8 nädala topis, mm-hmm. top 100 aast, üks müüdumaid raamatuid oli ja mina manifesteerisin selle endale väga lihtsalt. Ma läksin raamatu poodi Apollosse, paar korda käisin seal ja lihtsalt läksin sinna leti juurde, kui mu raamatut, ma ei olnud veel kirjutanudki seda, ütlesin, oh näe vägev. Mu raamat tuleb siia. Oligi kõik ja ma unustasin selle asja ära. See oli lihtsalt see energia, mis ma sinna panin selles hetkes. No aga siis oli see ka midagi, mida sa tahad, aga sa ei vaja seda. Jaa. See ka ikkagi... Aga noh, samas ma ütleks täna, et ma vajasin seda. Tagant järel võibolla, aga see hetk sa tegelikult ei vajanud seda. Jah, aga see ei ole ka see, et ma ei kiimelnud selle järgi. Vaid see tundus mulle nii loogiline, et nii lähebki. Jah, igal juhul... Okei.
põhimõtteliselt rääkisid asjade tahtmisest, vajamisest, aga manifesteerimine on nagu veel eraldi, saab sellest rääkida nagu, seda saab veel eraldi nagu. Et kui sa rääkstad PEMi endale, mis sa siis teed selleks? Räägi. Igal juhul. Jah, ma olen väga palju asjande ellu manifesteerinud, aga need ei ole olnud teadlikud manifesteerimised, vaid need on olnud elades läbi rõõmu. See tegelikult manifesteerimine, et sa saad manifesteerida ainult nii häid asju, kui hästi sa ennast nagu tunned, koged, kui hästi sa maailma vaatled. Mm-hmm. Et sa saad ainult sama vibratsiooniga asju, see on see law of assumption või law of see attraction. Mm-hmm. Et sa saad ainult seda, kus sa ise tegelikult oled. Et kui sa oled siin, et ma olen nii vaene, sa ei saa manifesteerida, ma tahan oma miljonäriks saada, mm-hmm. sest sa tunned, et sa oled vaene. Ja seal ma täiesti nõustun, et sa ei saa olla, et ma tahan midagi, sest see on juba see puudu jäägi mentaliteet. Et kas sa küsisid, kuidas ma ei saa manifesteerinud asja, mis ma nagu... Jaa, ei, ma ütlesin, et sa oled kõva manifesteerija, ma näen. See on igal juhul jah, see Teal Swan jälle on sellest ka rääkinud, aga tegelikult Abraham Hicks on hästi tuge manifesteerimisest rääkija, kus ma sain aru, et ma olen teinud seda, millest ta räägib. Mm-hmm. Ilma, et ma oleks arugi saanud. See on lihtsalt nagu see vortexis olemine, ta nimetab seda vortexist, mis on siis põhimõtteliselt nagu siuke kiirloop, mm-hmm. et sul on nagu siuke tunnel, kus sisse sa astud ja järsku sa teisel pool on. Et ma olen lihtsalt läinud kohta, kus ma olen, et ma olen õnnelik, ma olen rahul sellega, mis on, et näiteks kas või ka sotsiaalmeedia, ma kunagi ei tahtnud, ma ei tahtnud influencer olla, mm-hmm. ma ei tahtnud kuulsaks saada, ma ei tahtnud, et keegi teaks mind, tunneks mind ära või midagi, vaid see lihtsalt nagu juhtus. Et samamoodi ka kõik need reisimised on nagu just kui juhtunud, nad juhtuvad minuga või mm-hmm. nagu ma ei oska seda selgitada, mul on nagu, et tahaks reisida ja ma viskan selle mõtte kui kõhku ja ühe korra mu reaalselt nii, et ma mõtlesin, et pole ammu kuhugi reisinud, tahaks nagu reisida, aga praegu näiteks rahaliselt ei ole võibolla kõige kasumlikum ja siis nädala pärast mulle tuli koostöreis Gruusiasse kõik inclusive ja siis ma olin mingi, mulle meeldib see, et autodega on ka olnud niimoodi, et ma ise, kus juures ei ole väga suur automaja, ma sõidan ise väga palju rattaga, ma elan kalamajas, seal praegu ei ole mõistlik autoga sõitagi, aga mul on olnud ka nii, et ma istun näiteks mingis autos ja ma olen mingi, mulle meeldib see auto, ma tahaks juks autoga sõita rohkem, nagu mulle meeldib selle autoga sõita ja ma lihtsalt nagu hakkan märkama neid autose üha enam, üha enam ja siis näiteks kaaslane on, et ma ostsin uue auto ja tuleb selle sama autoga umbes või nagu järsku ongi see auto sul parklas ja äkki mängi. Ma isegi nagu ei pidanud seda ise ostma või nagu see lihtsalt tuli jälle minuni. Ja nii edasi, et nagu ka oma korteri, ma elasin üürikorteris Pärnu maantel. Ma kuidagi mul meeldis selle korteri planeering, täpselt see, kus miski asetses, ma ei mingi, et üks miinus on see, et aknad on Pärnu maante poole, kodu on kõik tolmu täis, kui aknad lahti hoida, mulle meeldib aknad lahti magada. Ja kõik aknad on ühel pool, nii et suvel on mega palav, sest tuuli käi läbi. Et see on nagu ainus miinus, need võiks olla nagu teisiti. Ja ma tahaks elada kuidagi oma õe lähedal, et ta saab kohe varsti lapse, et ma tahaks nendega koos üles kasvada. Nüüd tal on kaks last, et tahaks nendega koos üles kasvada. Ja ma otsisin alguses City 24KV, kõik otsisin hullult, aga see on see koht, kui sa otsid, siis sa nagu sa avaldad seda vastupanu, sest sa nagu oled seal energias, et mul ei ole seda. Hästi pikalt leidnud ja siis ma teadsin, et okei, üürileping lõpeb põhimõtteliselt homme, mul pole uut korterit, nagu ma tahtsin osta enda korterit. Ja üürileping lõppes, mul oli korraks mingi nädalaks olemas üks väike peatuspaik, ma ikkagi ei otsinud endale kohta. Mm-hmm. Ja siis lihtsalt mulle ilmnes ette CV-kuulutus, kus oli korter, kus ma nüüd täna elan, mis on täpselt sama planeeringuga, aknad on mõlemal pool ja ta on 5 minuti jalutuskäigu kaugusel moest, pluss ma tahtsin, et oleks Selver võiks lähedal olla, Rimi võiks lähedal olla ja Jõusaal võiks lähedal olla, sain kõik näed ka. Ja on pargi pool aknad ja parim investeering mu elus ja lihtsalt kõik lihtsalt langes õigesti nagu koha peale. Ta pidi olema renoveeritud, oli seda ka ja ta pidi olema väga hea hinnaga, oli seda ka ja seal polnud ühtegi teist tahtjat, ma ei tea miks. Ütlesik, et ma ei tea, sa ilmusid, ma elisin, ma ostan ära. Kuule, tule ikka koha peale, ei ma ostan ära. No okei. Okay. Et nagu see õige asi lihtsalt tuleb niimoodi ja endise kaaslas olen manifesteerinud ja nii edasi, et nagu väga palju asju lihtsalt tulevad minuni, aga kuidagi selle koha pealt, et ma tahan seda ja ma tean, et ma saan selle. See on lihtsalt see õnnes elamine, armastuses, viibimine. Ja see on ühenduse siis endaga, sest tegelikult me oleme piiritud olendid, nii et mitte ükski võimalus ei ole meil ette nagu piiridega antud
vaid meil on võimalus piiritult tunnistada. Ja, vot see on see üks asi, mis inimesed teevad, panevad ise piir endale, ja. Eks ole? On. Et ah, liiga palju käida su tahta. Ja siis, kui sa oledki selle energias, et ma olen piiritu olend, kõik elu, mina valin, mis juhtub minuga, mina juhin oma elu ja see, mida ma tahan, see leiab tee minuni. Kui sa elad selles energias, siis võimalused lihtsalt avanevad, sest see on nagu see, et kui ma tahan punast autot, ma hakkan nägema ainult punaseid autosi. Mm. Kui ma ei mõtle kunagi punastel autod, ma mõtleks, et ta punased autos üldse ei ole, sest ma lihtsalt ei märka neid ja manifesteerimine on tegelikult täpselt sama asi. Nii, ma tahan endale täpselt sellist meest ja ta paneb mind tundma nii. Ja sa hakkad lihtsalt nägema neid mehi, et enne sa lihtsalt ei vaadanki sinna, sa mõtled näiteks, et ah, ma pole väärt head meest niikuinii, ma jään eluks ajaks üksi ja sul ei ole pilk avatud isegi nendele inimestele, kes võiksid pakkuda seda, mida sa päriselt tahad. Et tegelikult see on nagu energeetiline filtreerimissüsteem. Meestest räägime teine kord. Aitäh, et sa tulid, ma tahangi siin kohas selle ära lõpetada. Inimesed, minge vaadake siis kassiashakti.ee. Tulge joogatama. Joogatama. Saate kodus joogatada, eks ole? See on ju videodega. Jaa, ja. Üks kõikus. Ja mul väga meeldis see vestlus täna. Aitäh sulle selle eest. Põnev oli. Oli põnev. Miks ma selle ära lõpetan? Sellepärast mul on pissi häda. Ja ma ikka veel ei tea, kas sul on alukad jalas või mitte. Ei ole. No okei. Okay. Ma ei kanna neid. Pole kannud 15 aastat, ma arvan. Mõnus on mugav. Kõik küsivad, miks. Ja meeste rahvad eriti sügavad pead võibolla. Aga ma ütlen, väga lihtne. Kui te hoolitsete enda hügieeni eest, pesete oma peput ja nokut iga päev, siis ei ole absoluutselt vahet, kas sul on bokserid jalas või mitte. Ja see on palju mõnusam nii. Naistel see ärge. Ei, naistel see ei toimi. Ärge tehke seda. Aga aitäh ja aitäh, olime Oliirises ja järgmine kord jälle. Thomas Legrand olen mina, üks väga lege episood. Aitäh sulle. Tšau.